Амин. Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим. Бисмиллахи рэхьмани рэхьим. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Фӏыщӏэри щытхъури зейр Аллаху Тэхьэларащ. Щэлэуатыр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Мы длэжь хъугъуэфӏыгъуэхэм къыпэкӏуэ псапэр Аллаху Тэхьэлам къабыл ищӏыну. Ди лэжьыгъэхэмкӏэрэ Аллаху Тэхьэлар арэзы тхуэщӏыну. Ди лэжьыгъэхэмкӏэрэ Аллаху Тэхьэлар арэзы къытхуэхъуну Тхьэм жиӏэ. Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аргуэру мис зы уэкъты, зы пщыхьэщхьэ дызыхуэзгъэзэжа Тхьэуэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, си нэхъыжьыфӏхэ, си ныбжьэгъухэ, си нэхъыщӏэхэ. Ныщхьэбэ ди мурадыр аращикӏ, пщэдэрей пшыхьым щхьэкӏэрэ зыхуэдгъэхьэзыру ныщхьэбэ тӏэкӏу дытепсэлъыхьыну. Пщэдэрей пшыхьым, мэрем пшыхьым, мыдэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Исраӏ уэл-Мигьрадж жыхуиӏэ жэщ лъапӏэм ныщхьэбэ дытепсэлъыхьыну аращ ди мурадыр, Тхьэм жиӏэмэ. Икӏи зы лъэныкъуэкӏи пщэдэрей жэщмикӏ дыхуэхьэзырын щхьэкӏэрэ, мо кӏэщӏу зэ гукъэкӏ тщӏыжын щхьэкӏэрэ. Исраӏ уэл-Мигьраджыр зиӏысыр. Ислъам диным мусульманхэм и деж мыбы щӏыпӏэу щиӏыгъыр. Мис мыхэм зэрыхъукӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ, дытепсэлъыхьыну аращ ди мурадыр. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Ислъамым и тхыдэм и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым нубууэ бегъымбарыгъэр къыхуэкӏуа иужькӏэрэ и къежьапӏэр зэрызиужьар, и кӏэухыр дунейм тетыхукӏэрэ гъэщӏэгъуэну, гъэщӏэгъуэну ӏуэхугъуэхэр утыку къихьащ. Мы ӏуэхугъуэхэм языхэзу нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэм языхэзрикӏ Мигьрадж жэщрауэ мис апхуэдурэ къыщыхощыр. Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏыр. Мы мазэ лъапӏэхэм, пэжӏэ, куэди щӏатэкъым, мази хъуакъым дыщытепсэлъыхьар Рэджэб, Шабан, Рэмэдан къыщихьам щыгъуэ уаз къыщыттам. Сыту и псынщӏэу кӏуа, сыту и псынщӏэу кӏуа. Рэджэб мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщ пщэдей пшыхь, мэрем пшыхьыр, Алыхьым жиӏэмэ. Мис мы Исраӏ Мигьрадж ӏуэхур къыщыхуа, къыщыхъуа зыхуэзарикӏ Рэджэб мазэм тӏощӏрэ ебланэ жэщым къэхъуауэ аращ. Аращикӏ, мис мы къэхъуа ӏуэхугъуэр хуабжьу гъэщӏэгъуэну щыт муслъымэнхэм и дежкӏэрэ. Мыр зыхэзыхыу, мыр къезыджыкӏыу фӏэгъэщӏэгъуэн мыхъуарэ зымыгъэщӏэгъуарэ иджырэ къэсыхукӏэрэ къэхъуакъым, тобэ Алыхьыр зыщӏэнщи. Аращикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы Исраӏ Мигьрадж. жэщыр зэрыхъукӏэрэ дытепсэлъыхьу, гукъэкӏ тщӏыжу, ди гъащӏэрикӏ мо зы тӏэкӏу абы хуэдгъакӏуэу, а жэщ лъапӏэм къэхъуахэмкӏэрэ дэ мусульмэнхэм ди гъащӏэр иджыри тӏэкӏу мо зэдгъэзахуэу щыту щытмэ, дыкъикӏауэ аращ, ди насыпу аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуан, бегъымбарыгъэр къыхуэкӏуарэ иджыри хьиджрэ имыщӏауэ, илъэсипщӏым щӏигъу хуэдэу зы зэмани дэкӏауэ. Меккэ икӏыу Мэдинэ кӏуэнумикӏ, илъэс хуэдэ иӏэу зы зэманым и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым гукъеуэшхуэхэр щиӏа илъэс, милади 331 гъэ. Тхыдэм тхылъхэм къызэрыхэщымкӏэрэ илъэсу мис абы хуэзэу аращ нтӏэ. Мусульмэнхэр егъэлеяуэ къыдакъузэу, мы дунейм кърамыщӏэрэ кърамыпэсрэ щымыӏэ жыхуиӏэм хуэдэу. Мусульмэнхэр хьэблэхэм дагъэзыхьарэ къыдэкӏыпӏэ ирамыту. Гъащӏэм теухуауэ, псэуным теухуауэ егъэлеяуэ икъукӏэ гугъу ирагъэхьу зы илъэсыт а илъэсыр. Мусульмэнхэр апхуэдизу гугъу ирагъэхьу дакъуза дапӏытӏати, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым гуп-гупурэ мы Африкэ жыхуэтӏэ лъэныкъуэмкӏэрэ Хьэбэшие жыхуэтӏэ лъэныкъуэмкӏэрэ икӏынхэу, ӏэпхъуэнхэу, уеблэмэ зы гупи ӏэпхъуауэ, иригъэкӏауэ, мамыру псэунхэ щхьэкӏэрэ, я псэукӏэр нэхъ тынш хъун щхьэкӏэрэ. Мыпхуэдэу зы зэманым ирихьэлӏащ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым сыт щыгъуи къыкъуэта, сыт щыгъуи къыкӏэлъыплъа, сыт щыгъуикӏ и гукъеуэр зыхуиӏуэта, сыт щыгъуикӏ къыдэщӏа, сыт щыгъуикӏ къыщхьэщыжа и адэкъуэш Абу Тӏалиб дунейм щехыжа илъэс. Мыдэкӏэ япэ дыдэ езым ӏиман хуэзыщӏа, япэ дыдэ езым и бегъымбарыгъэр тасдикъ зыщӏа, ар зи фӏэщ зыщӏа и щхьэгъусэу мусульмэным ди анэ Хъэтӏиджэ, радиаллаху анха, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуар дунейм щехыжа. Сытмикӏ, гукъеуэ илъэс жыхуиӏэу хьузн илъэсым зэреджэр, нтӏэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зым и кӏэ зыр жыхуиӏэм хуэдэу гукъеуэшхуэ щиӏауэ зы илъэсым ирихьэлӏащ Исра уэл-Мигьрадж жыхуиӏэ жэщыр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым мыпхуэдиз гукъеуэ щиӏэкӏэ икӏи ислъамым, Къурӏэным, мусульмэныгъэм зригъэужьын, зригъэӏэтын папщӏэ, Аллаху Тэхьэлами унафэ къыхуещӏ, Уэ Мухьэммэд, уи бегъымбарыгъэр уи ӏыхьлым, уи благъэм, цӏыхухэм яхэгъаӏуэ жыхуиӏэу, апхуэдэуи уэхьихэри къыӏэрыхьауэ. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и анэш лъэныкъуэхэри щыпсэуа, ахэри здыщыӏа Таиф жыхуиӏэ Меккэмикӏ пэмыжыжьэ дыдэу зы щӏыпӏэкӏэрэ, уэрей си гукъеуэр ябгъэдэслъхьэным, си бегъымбарыгъэр яхуэзӏуэтэным. Алыхьыр зиӏысыр. Алыхьым и закъуэныгъэр ябгъэдэслъхьэным, Къурӏэным я аятхэм щыщ сакъыхуеджэным, Аллаху Тэхьэлам и уэхьийхэр ябгъэдэслъхьэным икӏи муслъымэным муслъымэнхэмикӏ мо зы жьы къэшэгъуэ, зы тыншыгъуэ а лъэныкъуэмкӏэри щезгъэгъуэтын жыхуиӏэу, мис мыпхуэдэу зы мурадкӏэрэ Таифым дыхьащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Арщхьэкӏэрэ и гугъуамрэ и мурадамрэ зыри къехъулӏакъым. Къехъулӏакъым. Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэн ди бегъымбар лъапӏэм щыкӏуам щыгъуэ бийхэм япэкӏэ щӏэ хъыбар иратауэ зы къэмынэу къыпэщӏагъэуващ. Щӏалэгъуалэри, жьыкӏэфэкӏэри, цӏыхубзхэри, сабийхэри мы дунейм къыжрамыӏэрэ мы дунейм кърамыпэсрэ щымыӏэ жыхуиӏэм хуэдэу, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Таифым къыдахужащ. Таифым къыдахужащ. Нывэкӏэ къеуащ, лъыпсыр къежэхыу, и щхьэ хузэгуаудауэ. Лъакъуэ лъамцӏэу къызэрикӏуэ гъуэгу мыгъуэм Нтӏэ, а банэ бзаджэхэм хуэдэу, нывэ шыкъырхэм хуэдэу къытракӏутурэу къытралъхьурэ, егъэлеяуэ гугъу кърагъэхьащ, егъэлеяуэ лей кърахащ Аллаху Тэхьэлам фӏы дыдэу илъэгъуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Мухьэммэд бегъымбару Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуар мо жылэ цӏыкӏум къыдэкӏауэ, и щхьэ и жагъуэу къыздрикӏуэм, мо зы жыг лъабжьэ гуэрэмикӏ тӏэкӏуи зигъэпсэхуа, нэмэз тӏысыгъуитӏыр щищӏащ, жи. Мо тӏэкӏуи щхьэукъуащ, жи. Абдежым Джибрил алейхьэссэламыр Аллаху Тэхьэлам къыхуегъакӏуэр. Джэбрэӏил алейхьэссэламыр. Джэбрэӏил алейхьэссэламым къыжриӏэр аращ, Уа Мухьэммэд, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Аллахумэ сэлли аля сейдина Мухьэммэд. Аллаху Тэхьэлам сыкъыпхуигъэкӏуащ, сэламрикӏ къуихыжащ. Уэ Мыпхуэдизу лей къозыхахэм, мы жылэм дэсхэм. Уэ ухуейуэ щыту щытмэ, бгыхэм и мэлэӏычым Аллаху Тэхьэлам унафэ яхуищӏыну, мы бгитӏыр зыхуищӏэну зыгуипӏэнурэ, абыхэм щыщыкӏ зырикӏ къэмынэу псорикӏ игъэунэхъунущ. хигъэкӏуэдэнущ. Жеӏэри къыжреӏэ Джэбрэӏил алейхьэссэлам. Арщхьэкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм гъэщӏэгъуэнӏэ, нтӏэ, гущӏэгъу, нтӏэ, гущӏэгъу зыхэлъ бегъымбар. Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэу илъэгъуа цӏыху псэущхьэ. Абы и гущӏэгъум и инагъым уэ зэ феплъыт, хьэуэ, хьэуэ, жи, хуидэкъым. Хъунукъым а жыхуэпӏэр. Зэман къэкӏуэнщи, зэман къэкӏуэнщи, абыхэм къащӏэхъуэну щӏэблэм Ислъамым и бэракъыр ирахьэжьэну, яӏэтыну. Ислъамым хуэпщылӏын, Алыхьым хуэпщылӏын, Ислъамым зезгъэужьын абыхэм щӏэблэ къахэкӏынущ, жиӏэрикӏ хуидакъым Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Икӏи мыпхуэдэу жеӏэ, Абыхэм ящӏэр ящӏэу щытамэ, абыхэм ящӏэр къагурыӏуэу щытамэ, Абыхэм ар ящӏэнт. Илахи я Рэбби. Гъэщӏэгъуэнӏэ? Абы миным и деж и зы ӏыхьэ закъуэ дэ къыдащӏауэ щытамэ, дэ къыдапэсауэ щытамэ, мы дунейм едмыщӏэн, ядмыщӏэн къэдмыгъэнэну зытщӏынт, пэжкъэ? Абы и ӏыхьэ щанэ дэ къыдащӏауэ, дэ къыдапэсауэ щытамэ. Арщхьэкӏэрэ я зэрыхуэфӏэкӏкӏэрэ ираудыха, я зэрыхузэфӏэкӏкӏэрэ мыхъумыщӏагъэ къращӏа, мы дунейм мыхъумыщӏагъэу щыӏэу хъуар кърапэсарэ пэт, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр плъагъурэ? Абы ящӏэр къагурыӏуэу щыту щытамэ, ар ящӏэнт, жиӏэрикӏ, иджырикӏ Джэбрил алейхьэссэламым и пащхьэ абыхэм къащхьэщыжащ. Абыхэм къащхьэщыжащ. Икӏи Пэж дыдэу, ислъамыр къабыл ящӏа иужькӏэрэ, зы зэмани, зы тэлаи дэкӏа иужькӏэрэ, Тӏаифым къыдэкӏа ӏэджэ ислъамым зиужьын щхьэкӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къыкъуэтын папщӏэкӏэрэ егъэлеяуэ лэжьахэщ, егъэлеяуэ я псэм, я гъащӏэм емыблэжу телэжьахэщ. Ара, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм щыжыпӏэм и деж и гущӏэгъум и инагъымрэ и сабырынагъым и инагъымрэ и ӏуммэм цӏыхухэм хуиӏа лъагъуныгъэм и инагъымрэ къыбгурыӏуэу мис апхуэдэу щытын хуейщ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, ислъамым и къежьапӏэри гугъуу къежьащ. Зэрежьарикӏ гугъуу ежьащ. Зэрызиужьарикӏ гугъуу зиужьащ. Нобэрей махуэм, нобэрей зэманым дыщеплъым и деж, тобэ, Алыхьыр зыщӏэнщикӏ, мис, муслъымэнхэм ди гъащӏэр зэрекӏуэкӏ щытыкӏэрикӏ, абы ещхьурэ къыпищурэ, мис апхуэдурэ йокӏуэкӏыр плъагъурэ. Апхуэдурэ йокӏуэкӏыр. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдиз гугъуехьыр зи фэ икӏа, диным и нэхъ дахэр, гъащӏэм и нэхъ дахэр, ӏуммэм и нэхъ дахэр дэхэм къыдэзыта Аллаху Тэхьэлам кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Дэ. Мис мыпхуэдизыр зыр зым и гущӏыӏу къэхъурэ екӏуэкӏарэ пэт щекӏуэкӏым и деж, Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дуӏа хуещӏ. Цӏыхум я щытыкӏэмкӏэрэ, ислъамым, диным, Къурӏэным и щытыкӏэмкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и къарум къару къыхилъхьэн папщӏэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам йолъэӏур. Аллаху Тэхьэлам йолъэӏур. Мыпхуэдизу гугъу ехьа, мыпхуэдизу зи гур иракъутыхьа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и гур фӏы ищӏыжын папщӏэкӏэрэ, и гур фӏы ищӏыжын папщӏэкӏэрэ, и гум зригъэузэщӏын, зригъэужьыжын папщӏэкӏэрэ, мис а Исра уэл Мигьрадж жыхуиӏэ жэщыр, ӏуэхугъуэр, нтӏэ, мис а жэщым къохъур, мис а жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ къохъур, нтӏэ. Илъэскӏэрэ милади щихрэ тӏощӏрэ езанэ гъэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр бегъымбар хъуа иужькӏэрэ илъэсипщӏ пщыкӏуз хуэдэ дэкӏа иужькӏэрэ Меккэ икӏыу Мэдинэ ӏэпхъуэным илъэс илъэсым тӏэкӏу щӏигъу хуэдэу зы зэман иӏэу къыщыхъуа зэманыр мис апщыгъуэра. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр жэщым и зы зэманым и деж Меккэм, Кэӏбэм, Бейтуллахьым и дежкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам къищтэу Мэсджидул Акъсам къызэришам Исраӏкӏэрэ йоджэр. Исраӏкӏэрэ йоджэр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Мэсджидул Акъсам и деж. Бегъымбару хъуам имаму яхуэуву, имаму яхуэуву, Къурӏэным и кӏуэцӏым бегъымбару тӏощӏрэ тху, тӏощӏрэ и риуаехэмкӏэ тӏэкӏу зэмыщхьурэ. Нэгъуэщӏ зы аятым и деж бегъымбару минищэрэ мин тӏощӏрэ минипщӏрэ къигъэкӏуауэ жеӏэ Аллаху Тэхьэлам. Аллаху Тэхьэлам къигъэкӏуауэ хъуа бегъымбару хъуам зы къэмынэу Мэсджидул Акъсам и деж нэмэз ярегъэщӏыр. Нэмэз яригъэщӏа иужькӏэрэ Мигьрадж жыхуиӏэр мис Мэсджидул Акъсам и дежкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам хухэхауэ зэрызашахэмкӏэрэ Аршу А'лам Сидратул Мунтэхам нэсыхукӏэрэ зэрыкӏуа щытыкӏэмикӏ Мигьраджкӏэрэ мис апхуэдэурэ ироджэхэр. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏым сурэ псо итщ, Исра сурэ жеӏэрикӏ, зэпкърыхаурэ и тэрджумэхэм, и тӏэрмэшхэм, нтӏанэ и тэфсирхэм гъэщӏэгъуэнурэ Исра уэ Мигьраджым тепсэлъыхьурэ мис апхуэдэурэ щыт. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм щихьэкӏэрэ сэлам ирехыр. Дэ мусульмэным нэмэз уахътитхур, джумхьа нэмэзхэр, гьид нэмэзхэр, псапэ нэмэзхэр, суннэ нэмэзхэр, уаджиб нэмэзхэр дощӏыр. Щытщӏым и деж Тӏысыгъуитӏым и деж зы ӏэттахьият жыхуиӏэр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмымрэ Аллаху Тэхьэламрэ сэлам зэрызэха щытыкӏэщ ӏэттахьиятыр. Лъапӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъщ езымикӏ, къыубжынумикӏ, уеджэнумикӏ. Дауэ бгъэдэмылъынрэ? Алыхьым и сэламымрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмымрэ и сэламымрэ зымрэ зымрэ сэлам зэрызэха щытыкӏэр дауэ мылъэпӏэнрэ? Дауэ мылъэпӏэнрэ? Зыр зым еупщӏащи, зыр зым еупщӏащи, зэныбжьэгъуитӏ. Нэмэз пщӏырэ, хьей? Жиӏэу щеупщӏым щыгъуэ, уэлэхьи, иджыри щӏэзмыдза къыщыжиӏэм щыгъуэ, ай, еуей мыгъуэ, еуей. Нтӏэ, ӏэттахьиятым и хъугъуэфӏыгъуэм ухуэныжа жыпӏэкъэ-тӏэ, жиӏэри къыжриӏащи. Ӏэттахьиятым и хъугъуэфӏыгъуэм, и фӏыгъэм, и хъерым, и берычэтым, и дахагъым ухуэныжа жыпӏэкъэ-тӏэ, жиӏэрикӏ, мис апхуэдэу къыжриӏащи. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Икӏи пэж дыдэщ. Ар мылъапӏэу щытамэ, нэмэзым и курыкупсэм хагъэувэнт, жытӏэн хуейуэ. Абы и лъапӏэныгъэр дэхэм къытлъагъэӏэсыну хуэмеяуэ щытамэ, ар жытӏэну, ар нэмэзым къыщыдбжыну къалэн къытщащӏынт? Къытщащӏынтэкъым. Нтӏэ, аращикӏ, нэмэзым и кӏуэцӏкӏэрэ ӏэттахьиятым дыкъоджэ, ӏэттахьиятыр къыдобж. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмымрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмымрэ сэлам зэрызэха щытыкӏэр ди гъащӏэм хэтлъхьурэ, абы икӏ и хъугъуэфӏыгъуэр, абы икӏ и хъейр, и берычэтыр, абы икӏ и дахагъыр дэхэм къыдолэжьыр. Дэхэм къыдолэжьыр. Ара, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр и кӏуэнмикӏ, и къэкӏуэжынмикӏ, хьэлэмэту гъэщӏэгъуэну ӏэджэхэр къыщыхъуащ, ӏэджэ къыщыхъуащ. Арщхьэкӏэ абыхэм и кӏуэцӏ дэ мусульмэным и дежкӏэрэ нэхъ гъэщӏэгъуэныщу къыщыхъуахэм я зыбжанэм дытепсэлъыхьыну аращ, Тхьэм жиӏэмэ, къытпэщылъ ди зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ мо зы тӏэкӏурэ. Си къуэш лъапӏэхэ. Цӏыхум я нэхъ лъапӏэр, бегъымбарым я нэхъ лъапӏэр. Езгъэблэгъа гущӏэгъушхуэ зиӏэ, абы нэхърэ нэхъ гущӏэгъу щымыӏэ Аллаху Тэхьэлам сытмикӏ ауэ ӏэнэщӏу къигъэкӏуэжынт? Сытмикӏ ауэ ӏэнэщӏу къигъэкӏуэжынт? Уэлэхьи, къимыгъэкӏуэжынт. Дэррэ пэт ди унагъуэм зыгуэрэ къыщихьам и деж, дэррэ пэт зыгуэрэм и унагъуэм дыщихьам и деж, ӏэнэщӏу дыкӏуэну ди напэм ди нэкӏум къедгъэзэгъыркъым. Пэжкъэ? Псоми хуэмыдэу ди анэхэм, ди шыпхъухэм, ди пщащэхэм, ди цӏыхубзэм псоми хуэмыдэу пэжӏэ? Мо зы щӏыпӏэ хьэщӏапӏэ дыкӏуэну яужь дыщихьэм и деж занщӏэу занщӏэу мэӏэпхъуэхэ. Е модэ зэ зэман ягъэтӏылъауэ щытауэ, хэт ищӏэрэ къысщхьэпэжын жыхуаӏэу тыгъэхэр, фэеплъхэр. Е дыздэкӏуэм дыздрижэм, кхъа, иӏэт мыри къэдгъэщэху мыхуэдэ гуэри. Ди ӏэнэщӏу домыгъэхьэ. Дызэрыхьамикӏ, къэкӏуахэрикӏ ӏэнэщӏу домыгъэгъэкӏуэж, жыӏэу апхуэдэу зы хабзэ дахи диӏэ дэ, адыгэмикӏ, мусульманхэмикӏ. Нтӏэ, мис апхуэдэу гурыӏуэгъу хъун щхьэкӏэрэ мы щапхъэр къэсхьауэ ара. Мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэламикӏ псэущхьэхэм и нэхъ лъапӏэ дыдэр и гур ӏэфӏ хуищӏын папщӏэкӏэрэ иригъэблэгъа Мухьэммэд бегъымбарыр, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуар. Сытмикӏ ауэ ӏэнэщӏу къиутӏыпщыжынт, къигъэкӏуэжынт, уэлэхьи къимыгъэкӏуэжынт. Нтӏэ, аращи, япэрауэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Къурӏэн лъапӏэм и аятхэр, и сурэхэр уэхьийурэ къызэрыхуэкӏуар, зэхуакум дэтурэ, Джэбраил алейхьэссэламым дэтурэ, аятхэр, сурэхэр уэхьийурэ къызэрыкӏуар. Арщхьэкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Мигьраджым щыкӏуам щыгъуэ Бэкъэрэ жыхуэтӏэ сурэм и кӏэух аятитӏыр, и кӏэух аятитӏыр зэхуакум зырикӏ дэмыту тыгъэ къыхуищӏащ Аллаху Тэхьэлам. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэммикӏ И ӏуммэм тыгъэ къыхуищӏащ Бэкъэрэ сурэм и кӏэух аятитӏыр. Нтӏэ. Фӏэщхъуныгъэкӏэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм и бегъымбарыгъэмкӏэ мыдэкӏэ нэхъыбэу дугьа ӏуэхукӏэрэ, лъэӏуэн ӏуэхукӏэрэ. Нтӏэ. Аллаху Тэхьэлам Дэ тхуэмыхьынрэ дэ тхуэмышэчынрэ къытримылъхьам папщӏэкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуищӏын папщӏэкӏэрэ, мис мыпхуэдэу егъэлеяуэ нтӏэ аят зым нэхърэ зыр нэхъ лъапӏэщ Къурӏэн аятхэр щхьэкӏэрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ Мигьрадж жэщым мис мыпхуэдэу лъапӏэ дыдэу аятхэр тыгъэ къыхуищӏащ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Икӏи Дэ муслъымэнхэми ди фӏэфӏу, сыт щыгъуикӏ жытӏэну, къэдбжыну, зы джэнэзы дыкӏуамэ, зы щӏыпӏэ дыхыхьамэ, Къурӏэным щыщ зы пычыгъуэ, зы аят къэбжын хуеймэ, япэ дыдэ идгъэщу къэдбж аятхэм щыщ Амэнэ Расулкӏэ къыщӏидзэу, пэжкъэ? Нтӏэ, мис ар. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ и хьэдис лъапӏэхэми къыщыкӏуэу, и хьэдис лъапӏэхэми къыщыкӏуэу, абы цӏыху муслъымэным къибжу щытмэ псапэшхуэ зэрыхэлъыр, псоми хуэмыдэу жэсы нэмэзыр тщӏа иужькӏэрэ пэжӏэ, Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащи, хэт къеджэу къибжу щытмикӏ, нэху щыгъуэ нэсыхукӏэрэ мелыӏычхэр и хъумакӏуэщ, жыхуиӏэ. аятитӏыр мис аятхэращ. Щэхьаби кирам лъапӏэхэм ящыщу жэщым мы аятитӏыр къэзмыбжу гъуэлъу жеищ муслъымэныр сыту гъэщӏэгъуэн жыӏэу жыхуаӏэ аятхэр. Нтӏэ, аращикӏ егъэлеяуэ псапэшхуэ зыхэлъ аят мы аятхэр Мигьрадж жэщым Аллаху Тэхьэлам зэхуакум зырикӏ дэмыту занщӏэу уэхьийуэ кърита аят лъапӏэхэращ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ дауикӏ дэхэм Алыхьым и фэеплъыр ди бегъымбар лъапӏэмикӏ дэхэм фэеплъу къытхуихьащ шэч хэмылъу. Абы къыщинэмыщӏа а жэщым муслъымэнхэм и дежкӏэрэ нэхъ гъэщӏэгъуэныщу къэхъуа ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ, аргуэру Аллаху Тэхьэла Мухьэммэд бегъымбару Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуар игъэгуфӏащ. Уэ Мухьэммэд, зи гум Мэскъал хуэдиз мэскъал ӏиман илъыр, фӏэщхъуныгъэ зиӏэр. Мэскъал жыхуэтӏэр Къурӏэнми аятым хэтуи къыщокӏуэ. Адыгэбзэкӏэ тӏэрмэшу жыпӏэу щытмэ, нэ пцӏанэкӏэ пхуэмылъагъу иныгъэ жыхуиӏэуращ нтӏэ. Мо цӏыкӏур ин зыщӏ зыгуэрэхэмкӏэрэ уеплъым пхуэлъагъуу, мо нэ пцӏанэкӏэ уеплъмэ умылъагъуу зы иныгъэ гуэрэ. Сабэм нэхъэ нэхъ цӏыкӏуж жыхуиӏэурэ, нтӏэ. Апхуэдиз нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, зы ӏиман тӏэкӏу, зы фӏэщхъуныгъэ тӏэкӏу, ӏиман зи гум илъхэр зэ мыхъумикӏ зэ жэнэтым кӏуэнущ, жиӏэрикӏ Аллаху Тэхьэлам Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мис апхуэдэу игъэгуфӏащ. Икӏи тхылъхэм итыи къыщокӏуэ, пэжӏэ? Псори къэхъун къэхъуа, дунейр къэкъутэжа, зы цӏыху екӏуэлӏэну хъуар зы къэмынэу екӏуэлӏэжа, Псапэ зиӏэмрэ гуэныхьыр зиӏэмрэ жэнэтым кӏуэнумрэ жыхьэнэмэм кӏуэнумрэ зыхагъэкӏа. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр жэнэтымкӏэрэ ирагъэблагъэри яхуэкӏуэӏым, жи, яхуэкӏуэӏым. Я Раб, я Аллах, я Аллах. Сэ си ӏуммэм щыщу уэ фӏыуэ укъэзылъэгъуауэ жыхьэнэмэм щыӏэхэщ, сэ дауэ жэнэтым сыкӏуэн? Еплъыт. Къыщалъхуам дэ щхьэ гузэва? И гъащӏэ псом дэ щхьэ гузэва? Къемэт махуэм и деж аргуэру дэ щхьэкӏэрэ мэгузавэ, гузэващ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Хъунщ-тӏэ, мэ, зы гуп къратыр, аргуэру, хьэуэ, я Аллах, я Рэбби. Езыхэм диныр яхуэмылэжьамикӏ, уэ фӏыуэ уалъагъуу, сэ фӏыуэ салъагъуу, муслъымэнхэр фӏыуэ ялъагъуу аргуэру сиӏэ зы гуп жыхьэнэмэмкӏэ щыӏэу, жыхьэнэмэлыу. Ахэри къызэт, ахэри къызэт, мыр мыпхуэдурэ екӏуэкӏа зы тэлайрэ зы зэманрэ, нтӏэ, а зи гум мис ӏиман илъу хъуар зы къэмынэу жэнэтым кӏуэну жиӏэу щигъэгуфӏа, нтӏэ, мис а жэщым, нтӏэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ ар щапхъэу къемэт махуэм и деж къигъэлъэгъуэнущи, къемэт махуэм и деж. Аращикӏ, къытщӏэмыупщӏэу дэ. Къытщӏэмыупщӏэу дэ, мусульмэну дыкъэзгъэщӏа, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэу дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам ди псэр къурмэн хухъу, адыгэбзэкӏэ жытӏэнщи, къытщӏэмыупщӏэу пэжӏэ. Бегъымбару хъуам я хъуэпсапӏэу щыта, бегъымбарым и ӏуммэу щытынур Аллаху Тэхьэлам дэ къыдэмыупщӏу, къытщӏэмыупщӏу тыгъэ къытхуищӏащ. Муслъымэну дыкъигъэщӏащ, тхылъу Къурӏэныр къыдитащ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм и ӏуммэу дыкъигъэщӏащ. Мыр сытым хуэдэу насыпышхуэ? Мыбы нэхърэ нэхъ насып сыт щыӏэр? Сыт щыӏэр? Нтӏэ. Нтӏэ, насыпым и нэхъыфӏ дыдэрэ и нэхъ ин дыдэр Аллаху Тэхьэлам дэ къытхуигъэфащэри къыдитащ. Мис ара абы кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ щӏыхуэщӏын хуейр. Алхьэмдулиллах. Алхьэмдулиллах. Шыкур алхьэмдулиллах. Алхьэмдулиллах. Нтӏэ, адрей языхэзыр, нтӏэ, адрей языхэзыр. Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмым си нэм и нур жыхуиӏа, ислъамым и щӏэгъэкъуэн жыхуиӏа, муслъымэным и муслъымэныгъэм и нэщэнэ жыхуиӏа нэмэз лъапӏэр, нэмэз лъапӏэр. Арикӏ Аллаху Тэхьэлам и бегъымбарым, и бегъымбарым и ӏуммэм фэеплъу тыгъэу къыхуэкӏуа гьибадэтхэщ. Моуэ зэ дызыщӏэгупсысэмэ, я Рэбби, дэ фӏыщу дыкъэзылъагъу Алыхьым, дэ фӏыщу дыкъэзылъагъу Алыхьым фэеплъу къытхуригъэхьа, фэеплъ къытхуищӏа, тыгъэ къытхуищӏа. Аллаху Тэхьэлам и анэмэту щыт нэмэзыр дауэ дымыгъэзэщӏэнрэ? Дауэ дымыгъэзэщӏэнрэ? Ауэ мо и нэхъ мащӏэ дыдэу щытмикӏ, е ди ныбжьэгъу, ди ӏыхьлы благъэ зыгуэрэ анэмэт щытхуищӏам и деж ди псэр емыблэжу дыхуосакъыр, тхъумэн щхьэкӏэрэ, тхъумэн щхьэкӏэрэ. Нытӏэ, зы къэмыщӏэу, къэмынэу зи ӏэмыщӏэ илъыж псоми дипщ и щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи ухыпӏи зимыӏэ. Зыми хуэмыныкъуэ, псори дызыхуэныкъуэж Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэщӏрикӏ, мы дунейм щымыӏэ хъугъуэфӏыгъуэ псорикӏ къыдитрикӏ, нэмэзрикӏ тыгъэ къытхуищӏащ, Аллаху Тэхьэлам и анэмэтщ. Плъагъурэ? Аллаху Тэхьэлам и анэмэтщ. Дыхуэсакъын хуей, тхъумэн хуей. Дгъэзэщӏэн хуей, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам абы щхьэкӏэрэ фӏыщӏэ хуэтщӏын хуейщ. Аллаху Тэхьэлам нэмэзыр нтӏэ, нэхъыбэм дощӏэ, ауэ пщӏэр ирикъуркъым. Къэпщытэжын хуей ӏэджэрэ, тепсэлъыхьын хуей, тешхыхьын хуей ӏэджэрэ гъэныщкӏужын хуей, гукъэкӏ щӏыжын хуей. Ара дэри гукъэкӏ дощӏыжыр. Псоми пэжа дощӏэ мы хъыбарыр, нэмэзым и хъыбар. Оу! Махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ уэкъты щэныкъуэ дгъэзэщӏэн хуейуэ ар къызэрежьар. Бегъымбар лъапӏэм зэрыжиӏэжамкӏэрэ, тхылъхэм къызэрыхэщымкӏэрэ. Щэныкъуэ. Дэ нобэ нэмэз уэкътитхур, нэмэз уэкътитхур къыдохьэлъэкӏ тщӏыну. Нэмэз щэныкъуэу мыр къызэрежьар плъагъурэ, нэмэз щэныкъуэу. Арщхьэкӏэрэ къыздэкӏуэжым мэжиӏэ бегъымбар лъапӏэм, Ай, мыр уи ӏимэм, уи ӏуммэм яхуэмыгъэзэщӏэн. Щӏэрыщӏэу гъэзэжа, аргуэру къеха, плӏыщӏым къеха, щэщӏым къеха, тӏощӏым къеха, пщӏым къеха, кӏуэм къэкӏуэжым, кӏуэм къэкӏуэжым, тхум къеха. Уэллахи, адэкӏэ сэ схуэмыгъэзэжыну соукӏытэ, соукӏытэ. Жиӏэрикӏ игъэзэжакъым. Нэмэз уэкътитхум мыпхуэдэурэ къытенащ. Нэмэз уэкътитхум нобэ къыздэсым балигъыпӏэ иувауэ, сэ сымусульмэн жызыӏэу, ӏиман шэхьадэр къэзыхьауэ псэу хъуам, и акъылыр зэмыкӏуэкӏауэ, и псэр хэту щыту щытмэ, балигъыпӏэ иувауэ, нэмэзыр дымыгъэзэщӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам и ӏэнэмэт, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏэнэмэту щыт нэмэзыр тхъумэн хуей. Нэмэзыр ди гъащӏэм хэтлъхьэн хуей, ди гъащӏэр нэмэзым тедухуэн хуей. Нэмэзыншэ хъунукъым. Нэмэзыншэ хъунукъым. Мусульмэнымрэ мусульмэнымрэ щымытыр зыхэзыху, зыхэзгъэкӏ ӏуэхугъуэр нэмэзращ, жиӏа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Афуэн, хуэвгъэгъун. Дунейм фехыжа иужькӏэрэ, Нэмэзым и жэуапыр фтыуэ щытмэ, гущӏэгъушхуэ зиӏэ Алыхьышхуэм адрейхэм зыгуэрэ фхурищӏэнщ, жиӏэрикӏ апхуэдэу жиӏа. Апхуэдэу жиӏа. Нтӏэ. Нэмэзыр ислъамым и къалэнитхухэм языхэзщ. Сэ сымусульмэн жызыӏэ, Езыр мусульмэну зыкъэзылъытэж дэтхэнэ зымикӏ ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэщ нэмэз уахътитхур. Цӏыхухъум и дежкӏэрэ жумыгьэ нэмэзыр. Мыдэкӏэ гьид нэмэзитӏыр. Нэмэз зыщӏыр Аллаху Тэхьэлам хуабжьу фӏыуэ елъагъур. Цӏыхум зэрызигъэлъахъшэ щытыкӏэр ущеплъкӏэрэ сыт щыгъуэ? И щхьэр щигъэтӏылъым и деж. Нтӏэ, нэмэзмикӏ щхьэ гъэтӏылъын ӏуэхугъуэ хэлъщ, сэждэ зэреджэр. Зы цӏыхум Аллаху Тэхьэлам папщӏэкӏэрэ зигъэлъахъшэу и щхьэр сэждэм щытрилъхьэкӏэрэ, зыщигъэлъахъшэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм егъэлеяуэ лъагапӏэ щегъуэтыр. Егъэлеяуэ лъагапӏэ щегъуэтыр. Аращи, нэмэз ӏуэхум дриджэгу хъунукъым, дриджэгу хъунукъым. Ди бынхэр, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэр, дызыфӏэлӏыкӏхэр жытӏэн мы нэз ӏуэху, нэмэз ӏуэхум быдэу тепхауэ, быдэу епхауэ къэдгъэхъун хуей ӏэмал имыӏэу. Ахэр едмыкъузылӏэрэ нэмэзыр диным и хабзэхэр абыхэм хэдмылъхьэу щыту щытмэ, Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм дихьэжа иужь дэращ абыхэм ягъэкъуэншэжынур. Дэращ абыхэм ягъэкъуэншэжынур. Псоми хуэмыдэу анэхэм пщэдджыжьым быныр къагъэтэджыну, ар къагъэушыну, гущӏэгъу хуащӏу къинэмыщӏауэ, ахэр къемызэгъ ӏуэхугъуэщ. Алыхьталэм нэхърэ нэхъ гущӏэгъушхуэ зиӏэ зыри щыӏэркъым, плъагъурэ. Аращикӏ, нобэ абы гущӏэгъу хуэтщӏу пщэдджыжьым нэмэзым едмыгъасэу къэдмыгъэтэджу щыту щытмэ, пщэдей Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм Алыхьым и губжьыр къыщылъысам и деж дэращ утыкум ириукӏэжынур, дэращ игъэкъуэншэжынур. Аращи, нэмэз ӏуэхугъуэм ягъэ кӏынкъым, егъэлеяуэ, егъэлеяуэ дыхуэвгъэсакъ. Щыӏэщ мыхуэдэу жызыӏэхэр, ну, нэмэз, нэмэз, нэмэз умыщӏ щхьэкӏэрэ диным уикӏыркъым, мора, мыра, яху, нетӏэ жытӏа Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэми жиӏащ жытӏэрикӏ. Муслъымэнымрэ муслъымэнымрэ щымытыр зыхэзыху ӏуэхугъуэр языхэзыр нэмэзщ, жиӏэрикӏ жиӏащ жытӏа. Мыхуэдэу уегупсыс хъуну а ӏуэхугъуэм. Сыт жыпӏэмэ, пэж, нэмэз зымыщӏыр джаур мыхъу щхьэкӏэрэ, зы джаури нэмэз ищӏу плъагъунукъым. Пэжа, мыхуэдэу девгъэгупсыс мы ӏуэхугъуэм, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, иджыри зэ жысӏэнщикӏ, нэмэз зымыщӏыр Джаур мыхъу щхьэкӏэрэ, зы джаурикӏ нэмэз ищӏу плъагъунукъым, плъагъурэ? Нтӏэ. Аращи, куфрымрэ мусульмэнымрэ зыхэзгъэкӏыу и зэхуакум дэлъ ӏуэхугъуэр языхэзыр нэмэз, нэмэзыр хуабжьу ткӏийщ. Нэмэзыр хуабжьу ткӏийщ, Алыхьым жиӏэмэ, абы дыхуэвгъэсакъыр. Нтӏэ, Исраӏ уэл Мигьраджым теухуауэ мыпхуэдэу тыгъэхэр Аллаху Тэхьэлам ди бегъымбар лъапӏэм, нтӏэ, мыпхуэдэу къытхуащӏащи, мыбыхэм ӏэмал зэриӏэкӏэ дыхуэвгъэсакъыр, дыхуэвгъэсакъыр. Щыгуфӏыкӏыжынур дэращ абыхэм, щыгуфӏыкӏыжынур дэращ. Мо тӏэкӏу гугъу зедгъэхьрэ, нтӏэ шейтӏанри цӏыхум и псэри нэмэзым ущыкӏуэм и деж уи лъакъуэр и щӏыбагъ и щӏыбагъыурэ зэрагъакӏуэр уамыгъэщӏын щхьэкӏэрэ. Арщхьэкӏэрэ мо ерыщу инату упэрыувэрэ Пщӏын щӏэбдза иужькӏэрэ пкӏэрокӏ, пкӏэрыкӏа иужькӏэрэ а нэмэзым къуит ӏэфӏыгъэр, абы уи псэм ӏэфӏагъыу, мамырыгъэу къытрилъхьэр нэгъуэщӏ зыми къытрилъхьэкъым. Цӏыхум и псэм ӏэфӏагъыу къритыр, дахагъэу къритыр, ари гъэщӏэгъуэну зыгуэр. Абы тӏанэ Нэмэз уахътыр щомыщӏам и деж угузавэурэ уохъур, угузавэурэ уохъур. Нтӏэ, азэныр къэджауэ пӏэрэ, нэмэз уахътыр къихьауэ пӏэрэ, нэмэз уахътыр икӏауэ пӏэрэ жыпӏэурэ уигури уи псэри а нэмэзым и деж щыщыӏэм и деж, Альхьэмдулиллах, ӏуэхур итӏанэ зэпэщуращ, ӏуэхур итӏанэ тэмэмуращ, инша Аллах. Нтӏэ, а жэщым ӏэджэ, ӏэджэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм жэнэтыр ирагъэлъэгъуа, жэнэт ӏыхьлыр, жыхьэнэмэ ӏыхьлыр, цӏыхум илэжьа гуэныхьхэм къыпэкӏуэ гьэзабхэр, нтӏэ, мис ахэр апхуэдэурэ ирагъэлъэгъуа жэнэтымрэ жыхьэнэмэмрэ. Нтӏэ, жиӏар аракъэ? Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, нтӏэ. А жыхьэрэмэм и гуащӏагърикӏ, а жыхьэрэмэм и гуащӏагърикӏ. Мо зы мастэ цӏыкӏу и нэмкӏэрэ ӏуданэ зэрыбу мэстанэ жыдоӏэ, нтӏэ. Абыкӏэрэ зы цӏыху жыхьэрэмэ илъэгъуатэмэ, уэллахьи, зы гуэныхьи имылэжьынт, жиӏа, зы гуэныхьи. Апхуэдизу гуащӏэщ, жиӏа жыхьэрэмэр. Апхуэдизу гуащӏэщ. Ма мэстанэмкӏэрэ жэнэтри илъэгъуауэ щытамэ, уэллахьи, Алыхьым и зы унафи блимыгъэкӏыу псорикӏ игъэзэщӏэнтэм икӏи илэжьынтэм, жиӏэрикӏ. Мис апхуэдэу къыжиӏащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращикӏ, жыхьэнэмэр егъэлеяуэ хьэзаблыщ. Хьэзабышхуэщ. Жэнэтри егъэлеяуэ, хъугъуэфӏыгъуэшхуэ, дигу къэмыкӏын, ди нэм имылъэгъуа абы хъугъуэфӏыгъуэу щыӏэрикӏ пхужыӏэнкъым. Нтӏэ, мы дуней дызытетыр Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу етхьэкӏыу щыту щытмэ, мис а жэнэтымкӏэ Аллаху Тэхьэлам дигъэгуфӏэну мис аращ зэрыжиӏэр. Аллаху Тэхьэлам зэрыжиӏэм хуэдэу дымыпсэуу щыту щытмэ, мис а жыхьэрэмэ гуащӏэмкӏэрэ хьэзабурэ дыпшыныжыну. Аращи, Аллаху Тэхьэлам а жыхьэрэмэ хьэзабыр зылъысын муслъымэн димыщӏкӏэрэ. Цӏыхум хужоӏэф, а, гуэныхь илэжьын щхьэ, и псэм, и нэфсым, и шейтӏаным жригъэӏэурэ. Сэ Алыхьыр си фӏэщ мэхъу. Зэ мыхъуми зэ жыхьэнмэм сыкъыхэкӏыу жэнэтым сыкӏуэжынукъэ? Еплъыт, мыр сытым хуэдэу шынагъуэу зы псалъэ. Сытым хуэдэу зы псалъэ шынагъуэ. Илахи, я Рэбби. А жыхьэрэмэм и гуащӏагъымрэ а жыхьэрэмэм и хьэзабымрэ Къурӏэным къиӏуатэкъэ, Бегъымбар лъапӏэм къиӏуэтакъэ, Бегъымбар лъапӏэм ар зи гуащӏагъыр. Къемэт махуэм деж жыхьэнэмэм и гуащӏагъым и макъыр зыхэзыщӏ зыхэзыхым езыр мыкӏуэн щхьэкӏэрэ Алыхьым къигъэщӏауэ хъуа псор игъэкӏуэнт, жи, апхуэдизу шынагъуэщ. Плъагъурэ дэ дызытепсэлъыхьыр? А, зэ мыхъуми зэ Сыкъыхэкӏыу жэнэтым сыкӏуэжынкъэ, сэ Алыхьыр фӏыуэ солъагъу, Алыхьыр си фӏэщ мэхъу. Ар пэжщ, нетӏи жиӏакъэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм, зи гум ӏиман илъу хъуар псори жэнэтым кӏуэнущ, ауэ и фэ ирахынур, ди фэ ирахынур. Ар тыншу зыгуэрэ? Ар тыншу зыгуэрэкъым. Ар егъэлеяуэ ӏуэху гугъущ, Аллаху Тэхьэлам абы дыщихъумэ. Абы дымыкӏуэн щхьэкӏэрэ зыдгъэхьэзырын хуей, мис мы дунеягъэкӏэ гъащӏэм зэрызыхуэдгъэхьэзырым хуэдэу, гъащӏэм. Пщэдей жыдоӏэ, пщэдеймыщӏ жыдоӏэ, тхьэмахуэ жыдоӏэ, илъэс жыдоӏэри, зы дакъикъи зы секунди дыпсэуну гарантие зыдимыӏэ дунейм илъэсищэкӏэ дыпсэун хуэдэу зыдогъэхьэзыр, плъагъурэ? Нтӏэ, ари ди тхьэмыщкӏагъэу къыщӏэкӏынщ. Тхьэм ещӏэрикӏ. Аращикӏ, жыпӏэракъым, егъэлеяуэ гугъущ жыхьэнэмэм и ӏуэхурикӏ, Аллаху Тэхьэлам абыикӏ дыщихъумэ. Нтӏэ, Исраӏ уэл Мигьрадж, нтӏэ, мис мыпхуэдэу гъэщӏэгъуэну зы жэщ, нтӏэ, гъэщӏэгъуэну зы жэщ. Абы фымыщӏэ хэлъкъым Алыхьым ещӏэрикӏ, нтӏэ, фымыщӏэ абы хэлъкъым, ауэ зэрыжытӏащи, гукъэкӏ пщӏыжынмикӏ, мо уи гур зэ къызыщӏеубыдэж, мо зэ зыкъыдопщытэжрикӏ, ари, альхьэмдулиллахь, ари фӏы дыдэщ. Къэкӏуэжа иужькӏэрэ, Мигьраджым къигъэзэжа иужькӏэрэ Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэм хъыбару ӏуэхур зэрыщытар, зэрекӏуэкӏар щажриӏэкӏэ, я фӏэщ хъурэ хъукъым, я фӏэщ хъурэ хъукъым. Ауан къащӏ зэкӏуэкӏарэ морарэ мырарэ къыжрамыӏэ, кърамыпэс аргуэру къанэкъым. Арати, Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и пщӏэр нэхъри ираудыхыну я мураду Абу Бэкр ас-Сыддикъ зэрызехьэурэ макӏуэ и деж жэрыгъэкӏэрэ. Э, мы уи ныбжьэгъум жиӏэр пщӏэрэ уэ? Сыт жиӏэр? Уей, ныжэбэ Мигьраджым зиӏэтауэ, яӏэтауэ, Мэсджыду Акъсам кӏуауэ, адэкӏэ уэгум Аршу А'ла, Сидрэӏи Мунтэхам кӏуауэ, Алыхьым хуэзауэ, епсэлъауэ, мыпхуэдэ гуэрэхэр илъэгъуауэ жиӏауэ жеӏэ щыжаӏэкӏэ, уэллахи, ар кӏуэуэ къэкӏуэжауэ жиӏэу щытми, си фӏэщ мэхъу. Аллахь, Аллахь. Сытым хуэдэу ӏиман, сытым хуэдэу ӏиман быдэ, фӏэщхъуныгъэ быдэ. Ара-тӏэ Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щӏыжиӏар. Алыхьым къигъэщӏауэ хъуам я ӏиманыр тэрэзым и зы лъэныкъуэ. Абу Бэкр ас-Сыддикъ и ӏиманыр зы лъэныкъуэ теплъхьауэ щытамэ, Абу Бэкр радиаллаху анхьам и ӏиманыр нэхъ хьэлъэ хъунт, иришэхынт, жиӏэрикӏ. Ахэр сытмикӏ ауэ къэхъу ӏуэхукъым. Аращикӏ, сытми ауэ жыпӏэкӏэ хъукъым, нтӏэ. Цӏыхум жытӏар ди гъащӏэмикӏ, ди лэжьыгъэмикӏ, ди щытыкӏэмикӏ къыщыдгъэлъэгъуэн хуейуэ аращ. Нтӏэ, фӏэкӏа жытӏэр зы лъэныкъуэу, длэжьыр зы лъэныкъуэу щыту щытмэ, мыхьэнэ иӏэкъым. Аращикӏ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, мы мазищыр щыщӏидзам щыгъуэ имыкӏын, и кӏэ къэмысын хуэдэу къытщыхъу щхьэкӏэрэ, щым и деж зыр блэкӏащ, блокӏыр. Нтӏэ, тӏощӏрэ ебланэ жэщыр жэщ лъапӏэщ. Мис мы жэщ лъапӏэм и деж жытӏэ хабзэщи, ауэ къызэрыгуэкӏыу сытмикӏ адрей жэщхэм хуэдэу едывмыгъэхьэкӏ. Нэмэз жытӏэри жытӏа, мес. Нэмэз щӏыхуэ зиӏэхэм ди нэмэз щӏыхуэхэм щыщ зэрыхэдгъэщӏын яужь дивгъэт. Нэмэз щӏыхуэ зимыӏэхэм псапэ нэмэзхэр дывгъэщӏ, псапэ нэмэзхэр дывгъэщӏ. Къурӏэным щыщ аят къеха жытӏащи, Къурӏэн лъапӏэм щыщ щӏэдывгъэджыкӏ. Аят лъапӏэхэми девгъаджэ. Иман шэхьадэ къэдывгъэхь. Мазэ лъапӏэхэм и курыкупсэхэм дыхэтщ, зэрыхъукӏэрэ псапэхэр дывгъэлэжь. Ди ӏэпкълъэпкъхэмкӏэ, ди псэмкӏэ, ди щӏэныгъэмкӏэ, ди мылъкумкӏэ къинэмыщӏахэмкӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ. псапэ зэрыдлэжьын яужь дивгъэт, Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, къыдэдэӏуа, къыдэдаӏуэ, иджыри къыдэдэӏуэну си къуэшхэм, си шыпхъухэм, псомикӏ сынывохъуэхъу Мигьрадж Исра жэщ лъапӏэмкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам и хъугъуэфӏыгъуэр къытлъигъэӏэсыну Мухьэммэд бегъымбарыр сэллаллаху алейхи уэсэлэмым хуэфэщэну ӏуммэт дищӏыну Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъур сыт щыгъуикӏ къыщыттриубгъуэ, ауэ псоми хуэмыдэу мы уэхъты хэха, мы зэман хэха, мы жэщ лъапӏэ хэхахэм и деж и гущӏэгъур нэхъри нэхъ ин щыхъу жэщхэм Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуищӏ. Ди дунейм ехыжахэм Алыхьым ахърэт нэху къарит. Дунейм тетхэмикӏ ӏиман диӏэу, ислъамыр дгъэзащӏэу, ихьсаныр дбгъэдэлъу, дыузыншэу, дымамыру. Ди дунейрикӏ мамыр хъужауэ. Дунейм дэнэкӏэ щыӏэ цӏыхумикӏ муслъымэнхэмикӏ я гукъеуэр щигъэтарэ фӏыкӏэ зридзэкӏыжауэ Аллаху Тэхьэлам дигъэлъагъухэ. Зырызыххэу сэлам гуапэ фызохыжхэ, зырызыххэу сынывохъуэхъужхэ, Ассаламу алейкум, жэщыфӏ Алыхьым къывитхэ.